mangkin. Nggih. Bijep lanang. Pasti kejut nggih. Kejut. Biasa nggih, jero léak. Aduh, Déwa Ratu Betara. Kadang senang mabalih busan sepi latik gumi niki to. Aduh. Saja désa cara di Got Sledu asan désa niki. Sapunapi gatra sareng sami? Tiang mriki nggih, tiang mriki nggih. Sapunapi gatra sareng sami? Sapunapi gatra sareng sami? Duh. Bang kéto mara demen ati ya. Yén tiang ngayah mai niki sangkaning napi? Tuh, coba tiang takon, sangkaning napi? Apa sebabnya saya ngayah mriki? Inget tiang ké tutur dadong tiangé malu. Ni Luh Madé Guli Antari Rojali Ratu Joda Angelina Jolie Tapasya Gunela Sing Nyai. Adan tiang kéto. I Luh Madé Rai Guli Antari Rojali Ratu Joda Angelina Jolie Tapasya Gunela Sing Ngatsu Sududu Tukurian Darani Nyai. Ingetang san tugas Nyai dadi pragina. Kema mai Nyai, ané alih, ané paling poin penting to apa? Nyama. Saudara. Mitra lebihan ngalih. Mitra timpal artinya gitu. Mitra lebihan teman cari sebanyak-banyaknya. Itulah tujuan awal tiang mriki. Titiang ngalih pasawitran, ngalih nyama, ngalih braya, titiang mriki. Tunas tepuk tangan nih. Mangkun tiang niki. Wih, pasukan. Niki pasukan kokokan. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, jero mangku sané banget suciang titiang, nugrahang ring adat pasukan. Om Swastiastu. Aduh, gigis-gigis saja, anda belum bisa. Kenyal saja, anda guling guni niki. Om Swastiastu, Mangku. Tuh. Ratu Ida Dané sareng sami, Om Swastiastu. Nah, pang kéto mara ya. Déwa Ratu Betara. Gelisin satu énggal niki nggih. Liu titiang munyi, liu titiang niki calon lanang masalahnya niki. Lén tiang mondrés biasa nyén, kadung gradak-gruduk niki calon arang. Oh. Eh, calonarang gitu. Calonarang gitu. Yén suba ngomong calonarang pasti ngomongan pengliakan gitu. Ida dané sareng sami, titiang ten ya titiang ngentungan uyah ke pasih ten kénten. Yén gumi iraga di gumi Tabanan niki kasengguh gumi pengliakan kénten. Makané nak di Tabanan asal teka liwat, eh, liak ki Bagong, pasti orang liak. Kenapa? Karena itu turun temurun. Karena gumi di Tabanan gumi pengliakan. Dari mana nih kau? Nah, yén alih sepat siku gumi memuda dados di Bali nika berbagi tiga, Gunung Agung, Batur, Batu Kau. Gunung Agung gumi kesucian, Batu Kau gumi kewisésan. Gunung Agung gumi penengen, Batu Kau gumi pengiwa, gumi pengiwa nika pengliakan gitu. Sampun dilakukan artikan liak nika jelék, liak nika ajian kawisésan gitu. Pang ida dané sareng sami nyén pasih orang aduh liak betul liak jelék orahan dan liak nika becik, ané jelék nika adalah aji uguk, eh, aji ugig. Aji uguk orahan. Ané uguk nika, ugig nika, nika né jelék, yén pengliakan nika aliran becik kénten nggih. Nah, pasti liu titiang mel-mel dan kénten. Sugra pakulun ada titiang dadi wang jero dini kabaos di jagat Dirah ngiring sesuunan titiang sugra pakulun sané mapus. Sané mapesengan. Sugra pakulun Diah Nini Walu Nata ing Dirah. Aduh. Inang sakti ya. Sakti saja niki. Cenik kelih tua bajang sami bisa ngeliak kecuali titiang. Karena tiang ditugaskan niki ten lajang ngeliak karena tugas titiang dadi manajer liak tiang niki nggih. Tiang manajer liak niki. Tiang khusus ngurus-ngurus ni masuk, ni tamat, ni mara mulai gitu. Tiang ngurus niku. Ngejutin dengan pang ten liu titiang memunyi, liu pelih titiangnya. Yén maosan indik kawisésan Ida ten cekel pegat-pegat. Ada titiang dadi wang jero, ada nyaman titiang madan Ni Luh Rarung. Puih. Yén ada goban segantung sih lamun apa, tetapi yang ngaran kawisésan dadi jegég gitu. Oh. Luh! Rarung! Kejut dini guguk. Erol ya. Yang lihat dengan mungkin. Duh. Aget mik mati sing iba bangko ini. Loh. Karo. Iya, kenapa ya lagi jeneng? Eh, nyi main jak liu deh, belum ngerti didi kena nggo dini apa ya? Rung. Rung, eh, Rung, ini Rarung. Rarung. Iya, kenapa nih dari sadar kau udah lagi antos, saya mau aja, saya ini jeneng ya, kengkeng. Énggal pesu. Gimana caranya dia ngadakan pesu? Eh, orang yang ketemu mantannya, dia tahu dah lagi. Ayo nyinglah mantan. Yé, jeneng, ini maksudnya kengkeng. Nyén mantan nyén. Yang oleh. Pas, pas, pas. Yang oleh gitu. Yang oleh. Hah? Yang. Yang? Kak yang oleh. Kak yang oleh, I love you. Kak yang oleh ini nak muani pernah lo? Maksudnya, anak muani lah cakap wanita jenengnya. muani masa. Eh, jangan ngawang-ngawang. Eh, muani mau jegég jangan pesu jenengnya. Nah. Ah, jangan yang oleh, jangan digituin. Nonton lagi kaki yang oleh ya. Nih, aja jangan jenengnya. Heran deh. Iya, oleh ngoyong, yang oleh buang. Aja nak nyem-nyemen. Maksudnya kéngkén. Nyam-nyam, nyam-nyam jenengnya ada dah. Hebat ini. Aduh, yang gedang mentik di aspal ini. Hebat, hebat. Sakti, sakti lah ini, sakti. Yo. Iya. Énggal pesu, énggal, énggal. Eh, maksudnya? Énggal pesu. Ramé sudah nonton di Jawa Daerah. Waduh, wayah. Saja. Baru lu saja, ramé, ramé, ramé. Yén mula seken-seken ramé aku balik sih kéto, Daerah. Orin ah, terus-terus nekek-nekek tali celana, bintang film keremedai, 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 keremedai. Ampun, aduh. Bang, berat kadén cucun samar, tahu-tahu. Kadén cucun samar, tahu, nengok tuh. Loh, Rarong. Iya. Énggal pesu. Pesangan. Suarane rohangsun, aduh, kemu manis juga. Yan kareng. Tancap gas menabuh, dendam sama. Pusakane sakit. Niki. Tarian apa kalau dengan nyi dini? Juara satu. Karena dini ini kan nak ragu gumi tenget. Benar. Ngiring Dwagung nak lingsir, Hah? Idung ngelaran kawisésan. Benar, Dek Rai. Nedo jinak truna mai. Man? Jak sing rak mani mecelep gumi ni rago. Sejabo dengan hiburan ya carane pang nyak truna mai. Oh, gitu, Dek Rai. Iya. Enak, jadi bisa ngudiang gelah apa? Karena cang seniman. Heeh. Cang S4, nah. S4? Iya, jangan salah. Eh? Bo, Heeh. Karena cang jani di Tabanan, Heeh. Tadi oleg ke Pelilingan. Oleg? Nyén ngajin. Nyén? Nyén ngajin. Nyén ngajin. Nyén ngajin. Nyén ngajin. Nah, senawang nyén ngajin. Jenengnya. Nah. Cang nak juara satu dan tawangi jeneng. Juara satu? Jangan salah. Wih. Nah, dia nah. Oleg. Oleg. Hadirin tercinta, mari kita saksikan penampilan dari I Made Sulendra. Nang ni Sulendra, ni bapak siapa ni jenengnya? Sulendra, Sulendra. Sulendra apa nih ya? Ah! Inilah dia I Made Sumendra. Aing lu kayaknya. Goyang, goyang! Nah, sebuah tari Oleg Tamulilingan. Mohon tepuk tangan yang meriah. Eh, ini ngeliak sing jani ya. Terus luluk jenengnya, no. Terus luluk. Ngangkat. Hah? Ngangkat. Engké carane? Kenain. Hah? Kenain. Nah. Nong nyihon deh, Rai. Léak. Rai. Oh. Ya, cara nyi busan sih gitu. Iya. Ane kéné-kéné tuh. Heeh. Saya mau rawa tuh. Apa tuh? Pedes alkon. Nong. Nah, nah, joget, joget, nah, joget. Hah? Joget. Agus. Agus Buntung. Agus Buntung. Eh, yén bang, nomor satu. Udah maju, sing senyap. Heran deh, kayaknya. Sing ada niki? Hah? Orin stop, stop, kayaknya capek tau, Li. Ngerti lah, Li. Bin. Bin. Ah, Bin. Eh, suruh nundau. Apa nih? Ngegeknya capek kok dipaksa, ngerti lah. Ingetan tugas iraga dadi wong jero dini. Begitu? Oh, tetujon lo pesu jani apa tetujon? Tuh, malu. Cih, nanyang jani. Ada jani katuturan. Nah, pang kéto. Mirip apa ané tuturan Ni Luh jani? Ada orta apa? Madé Rai rungu jani. Nggih. Aturan-aturan lo. Ada dini maring ira ngiring Ida Hyang Sinuhun. Nah, né pamekas unteng satua jani sing kéto. Ada dini di jagat Ira ngiring sesuunan, tapi pakulun mangda titiang kacakra dening wibawan Ida, mapesengan Diah Walu Nadeng Ira. Bener.